Tere! Minä olen Sotsiaalkindlustusameti personalijuht Karina. SKA osutab kümneid avalikke teenuseid sadadel erinevatel ametikohtadel. Tahad teada, kuidas SKA toimib? Sul on selleks võimalus. Tule meile personalitöö praktikale. Olime paindlike töövormide ja kaugtöötoetajad juba enne koroonaajastut. Aga nüüd oleme seadnud endale eesmärgiks saada kõige suuremat tööõnnega tööandjaks. Tule vaata, kuidas me seda teeme ja saad ka ise käed külge panna.